Thaum ub peb Hmoob keeb kwm los mus ces yeej muaj Nkauj Ntsuab Nraug Nab nkawd yeej qhia zoo tseg tab sis yuav hais tsis tag vim tias yuav ntev. Thaum ub peb yeej tsis tau xeev xwm dab tsi kiag li, ces Nkauj Ntsuab Nraug Nab nkawd tias ib lub xyoo kom peb ua ib zaug, ib lub xyoo kom peb ua ib zaug no ces peb lub 30, peb hais tias no 30 no ces ib lub hli muaj 30 hnub peb yeej ua rau hnub 30 ces peb ua rau hnub ntawd. Ces ntawm peb cov ntxhais lub pob uas lawv tseem sib pov pov mas yog cov ntxhais lub chim. Txog lub 30 ces tej tub mus tau luag lwm lub zos, tej ntxhais tsis pub mus, luag kom caiv peb hnub xwb, nyob peb hnub xwb yuav mus ua liaj ua teb li qub lawm no ces cov ntxhais tsis chim ces Yawm Saub hais tias kom cov niam ib leeg xaws ib lub pob rau cov ntxhais na, es txhob ua li qhov qub lawm, mus nyob tej pawg ntawd kom xaws ib leeg lub pob rau es luag tej tub tuaj es nyiam tus twg no ces pov rau. Es nej mus kawm kawm cov kwv txhiaj, cov uas nkauj seem cov kwv txhiaj ntawd ces nej hais kwv txhiaj thiab thiaj khwv no ces cov tub mus tau luag lwm lub zos, cov ntxhais mus tsis tau ces cov ntxhais nyob ces chim ces luag tej tub tuaj ces nws nyiam tus twg nws thiaj li pov rau tus ntawd xwb ces pov pov pob ces nej hais kwv txhiaj no ces nej xaus na, nej tsis xaus no ces lawv tsis paub tias nej zaj kwv txhiaj tas os no ces nej xaus hais tias cas nim chim siab ua luaj no no ces nej tib pov nej lub chim mus rau lawv. Yog lawv paub ces lawv muaj ib nyuag pov ntawm nej txhais tes hais tias tiag ntag no, lawv tsis paub lawv tib pov tuaj rau nej ces nej rov qab tib pov mus ces pov tag hnub tag hnub ces lub pob thaum ub yog lub chim ntawm nej cov ntxhais. Niaj hnub nim no los peb tseem pov qees tab sis tsis tau muaj neeg qhia hais tias yog lub chim ntawm cov ntxhais. Thaum ub cov ntxhais tsis tau mus luag lwm lub zej lub zos, es xaws lub chim rau cov ntxhais xwb. Ho mus hla mus rau qhov hais tias peb siv niaj hnub nim no ces Nkauj Ntsuab Nraug Nab nkawd hais tias kom tab muaj xeem tag lawm es kom leej twg yuav, leej twg nyiam tus ntxhais twg no ces mus yuav ces rho nyiaj yuav es thiaj hlub kom txog hnub laus, hlub kom txog hnub tuag. Yog nej tsis hlub txog hnub laus hnub tuag ces lawv tsis pub rau nej yuav, nej mus them nyiaj os no ces tus ntxhais twg zoo zoo kom nkaum hauv tsev os, ho tus tub twg zoo zoo kom nyob sab nraud. Tsis txhob tab tab meeg nyob, tus tub twg zoo zoo tab meeg nyob ces lawv tej ntxhais tsis zoo nkauj los lawv tsis zoo los lawv caum thiab lawv tuav ua vauv. Tus ntxhais twg tsis zoo zoo nkauj los yog tsis nkaum ces lawv tej tub phem phem los lawv yuav zij ua poj niam. Mas tus tub mas kom nyob sab nraud, tus ntxhais kom nyob sab hauv no ces kom nkaum hauv tsev no ces nim no peb cov hluas nkauj hluas nraug ces cov hluas nkaum ces yog cov ntxhais, cov hluas nraud ces yog cov hluas nraug ces yog cov hluas nraud yog cov tub. Peb niaj hnub niaj xyoo siv no hais tias hluas nkauj hluas nraug no ces yog hluas nkaum hluas nraud. Ces lawv npaj lawv tus ntxhais, lawv yuav yuav lawv tus ntxhais ces lawv npaj kwv tij ib pab coob coob mus zij. Mus zij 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 ces leej niam thiab tej viv ncaus tuaj nrog rub rov qab ces zij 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 ces lawv lav hlub kom txog hnub laus hnub tuag no ces lawv ua heev dhau lawm ces kav liam lus ces cia lawv coj mus, tab sis leej niam hais rau tus ntxhais tias koj mus no ces mus nyas seb lawv puas hlub tiag, yog lawv tsis hlub no ces tuaj hais peb mam hais rau Yawm Saub. Es koj ua tus nyab saib lawv puas hlub tiag na no ces tus ntxhais uas lawv coj lawv ntawd es lawv coj mus ua tus nyab, lawv thiaj tias tus nyab, tus nyab. Ces lawv zij zij, ces leej niam tais kiag lawm thiab cov viv ncaus ntawd tais kiag ces lawv thiaj muab cov ntawd hu niam tais, hu niam tais thiab cov viv ncaus hu niam tais laus tais hluas. Ces cov nus los yeej ntsia lawv zij, tab sis cov nus yeej tsis pab tog twg li. Cov nus yeej tab nyob suav kuj kaub tias hauj yauj hauj yauj no. Ces lawv zij zij lawv zij tau kiag ces lawv muab cov niag ntawd hu ua cov niag yawg zij no, cov nus muab cov ntawd hu ua cov yawg zij no ces cov yawg zij ntawd hnov cov nus suav kuj kaub ua ua nus dab laug quaj, dab laug dab laug no hauj yauj hauj yauj no ces muab cov nus hu ua cov dab laug no ces nim no ces yawm yij no yog lam yog yawg zij no, dab laug los hu rau qhov niag cov thaud hu los xwb. Peb cov Hmoob thaum ub ces ntawd ces luag thaum lawv zij zij ces lawv hais tias lawv lav hlub mus peb hnub lawv coj tuaj them nqe no ces lawv coj tus ntxhais mus lawm. Lawv muab tus ntxhais ntawd hu ua tus nyab, ces yog tus mus nyas txoj cai. Ces peb hnub lawv tuaj ua tshoob ua kos, lawv tuaj them nqe tas ces hais tias, Ub, yuav ua cas niam tais yawm txiv thiaj zoo siab? No ces Yawm Saub tias, Ub, nej mus hu nej ib tug kwv tij na, mus hais nej ib tug kwv tij tuaj nrog nej ob peb kom muaj khub, tuaj ua kom muaj khub es nej tuaj cog nias nej txhais tes thiab nias nej lub hauv caug rau tom lawv plag tsev kom lawv tuaj tsawg leej saud los lawv nrog paub tib si no ces thaum lawv tseem tab tom pe pe tod ces cov niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm tuaj lig lig, lawv tsis pom ces lawv tsuas hais tias, Tus uas yuav tus ntxhais yog tus twg na? No ces lawv tseem noog rau ib tug niag tsis paub has tom ces niag tsis paub has tom ntawd tseem tias, Ob tug vau vau tod na. Ces thiaj muab cov kwv tij ntawd hu vau tas, hu cov niag vau vau. Ces peb cov Hmoob keeb kwm ib txwm, peb niaj hnub siv niaj xyoo siv, peb siv los txog nim no tsis hais ib lub teb chaws qhov twg yog Hmoob ces yeej muaj ntsis hais ib yam nkaus lawm. Ces hais tej nyuag qwj qho li no.